Kızlar, yigitler. Selam dostlar, kayıftarıgın nesek? Иң шәп яңлыктар менән танышырга әзерһегезме? Улайһа безнең менән калыгыз. Сөнки эфирда иң кызыклы тапшыру тау хәбәр. Бүген һезнең менән Урал Һәм Әдилә апай. хәбәрселәребез азна буе тырышып эшләгән, бунамын дигән язмалар да төшергән. Анонс менән танышып үтәйек. Тамырыбызның юбилей концерты нисек үткән? Әлләсе уйнын кемдер уйнаган? Кызлар, егетләр актер һөнәрен үзләштерү өчен кайда йөрий? Ошо һәм башка шәп һорауларга җавапты бүгенге тау хәбәрдә бергәләп эзләйек дуслар. Безнең менән калыгыз. Үтеп барган Назнаның иң сагу сюжетларын искә төшереп үтәсәкбез. Игәрли хәбәрселәребезгә зур рәхмәт. Гел безне шәп сюжетлар белән куандырып кына торалар. Кызлар, егетләр, һезнең ниндәй яңалыктарыгыз бар? Ял көнегезне нисек үткәрәһегез? Дәресләрегезне язып беттегезме? Дусларыгыз белән футбол уйнап туйдыгызмы? Ошо һәм башка яңалыктарыгызны безгә лә yetkерегез. Бәйләнештә сайтындагы тау хәбәр төркемебез һезнең өчен һәр вакыт асык. Унда хәбәрегезне генә түгел, фото, видеогызны ла ала алаһыгыз. Тик ибәргән вакытта Гаратау һәм Тамыр хэштегтарын да куярга онытмагыз. Әлегә без Урал менән яңалыктар тавын өйә башлайбыз. Тиздән май айы, тимәк, олы байрамдар якынлашып килә. Әйе, Бөек Ватан һугышына арналган акциялар, конкурслар да башланды. Ә ниндәй акция турында һөйләйһең? Мин дә катнашкым килә. Бына мин, мәсәлән, үлемһез полк акциясында катнашырга әзерләнәм. Олатаемдың фотоһын эшкәртәм, штендер яһайм. Әдилә апай, белүемсә, былтыр пандемия сәбәпле үлемһез полк социаль селтәрендә онлайн форматта үткәйне. Ә быел ничек үтәсәк? Шәп яңлык. Быел был акция гадәти форматта үтәсәк. Тимәк, колонналарга тезелеп, олатайларыбызның фотоларын тотып, бергә атлайбыз инде. Тап шулай. Был акцияла мотлак катнашасакмын, сөнки үлемһез полк олы һугышта еңү яулаган олатайларыбызга рәхмәт белдерү сараһы. Афарин, Урал. Достар, һеҙҙе лә әүҙем катнашырға саҡырабыҙ. Без тәүге мөһим яңлыҡты еткерҙек. Хәҙер иң егәрле, иң шәп хәбәрсебез әҙерләгән сюжетыбыҙҙы ҡарайыҡ. Кем тураһында әйтәң ул? Ул мин. Оҙаҡ йылдар ниндәй телеканал балаларҙы төккә тапшырыуҙар, матур йырҙар, фильмдар, йән һүрәттәр менән ҡыуандыра. Әлбиттә, Тамыр. Һәм быйыл беҙҙең яратҡан телеканалыбыҙ ҙур юбилейын билдәләй. Һәм ғәҙәттәгесә Тамырҙар һәм уның тоғро дуҫтары шәп концерт әҙерләне. Тамырға 30 йөрәктәрҙе ҡабыҙабыҙ тип аталған ҙур сара Башҡортостан дәүләт концерт залында үтте. Тамыр йырсыларын, республикабыҙҙың иң шәп бейеү коллективтарын тамашасыларыны көткән күрәһең. Зал туп-тулы булды. Алҡыштар, шат йөҙлө балалар менән ата-әсәйҙәр. Һин был концертҡа кем менән килдең? Мин был концертҡа әсәй, апай һәм апайымдың улдары, ике улы Нияз һәм Илназ һәм үҙемдең һеңлеләрем менән килдем. Тамыр телеканалының ниндәй тапшырыуҙарын яратып ҡарайһың һәм ни өсөн? Мин Тамыр телеканалының тапшырыуҙарын яратам, но иң яратҡан тапшырыу Тау хәбәр, сөнки унда күп яңылыҡтар еткерәләр көн һайын һәм Тау хәбәргә шылтыратып билеттар утам, саҡырыу билеттарын һәм мин Тау хәбәрҙә эшләгем килер ине. Тамырҙар был сараға оҙаҡ әҙерләнгән күрәһең. Яңы йырҙар, матур бейеүҙәр, сағыу костюмдар. Ә концертты ҡасандыр Тамыр тапшырыуҙарында тәүге аҙымдарын яһап, ҡанат нығытҡан. Хәҙер инде барыбыҙға ла яҡшы таныш. Билдәле булған Ильяс Ҡарабулатов, Ләйсән Мәзитова, Шәүрә Сәғитова, Гөлгөнә Баһаутдинова һәм яратҡан тыртырыбыҙ, йәғни Башҡортостандың халыҡ артисы Фирҙәүс Ғәлиев Тамырҙың хәҙерге кескәй йондоҙҙары менән бергәләшеп, күңелле, йәнле итеп алып барды. Сулпылар, ҡош юлы проекты ҡатнашыусылары ла тамашасыны ныҡ ҡыуандырҙы. Ошондай ҙур концертты алып барыу оҡшанымы һиңә? Әйе, оҡшаны. Мин мына шул концертты 4-нсе раз алып барам. Мин анан ҡурҡманым. Сәхнәлә үҙеңдә нисек ҡыйыу тоторға, ҡурҡмаҫҡа? Һүҙҙәрҙе белергә кәрәк, сәхнәгә сыҡҡас, йылмайырға кәрәк. Тәнәфес ваҡытында кескәй дуҫтарыбыҙ өсөн файла, төрлө мауыҡтырғыс уйындар, күңелле бәйгеләр ойошторолдо.
Әүҙем ҡыҙҙар һәм малайҙар тәмлекәстәр, бүләктәр алып ҡыуанды. Шулай уҡ әкиәт персонаждары Урал һәм Һомай менән фотозонала эшләне. Һәр кем улар менән иҫтәлеккә фотоға төшөп ҡалырға тырышты. Һиңә концерт оҡшаймы? Миңә ошо концерт оҡшай. Минем һеңлем Айлина мында участвовать иткән. Мында төрлө тәмлекәстәр. Минең дә сәхнәлә йондоз булһам килә. Тамыр телеканалының ниндәй тапшырыуҙарын ҡарайһың? Мин Тау-Тау хәбәрҙе яратам, сөнки шунда апайым участвовать итә. И сәңгелдәкте мин яратам, сөнки шунда ағайым участвовать итә. Беҙгә, тоғро дуҫтарыбыҙға, күңелле, матур, сағау ял минуттары бүләк иткән йырлы, моңло, нурлы, рухлы был байрам ысынлап та. Һәр беребеҙҙең йөрәгебеҙҙә ялҡын ҡабыҙҙы. Тамырҙар сәхнәне дер һелкетте генә. Был концерт бөтәһенә лә оҡшаған тип ышанабыҙ. Ә яратҡан телеканалыбыҙға яңынан-яңы үрҙәр, өр-яңы проекттар теләп ҡалабыҙ. Әҙелә Ишемғужина, Азат Петров, Тау-Тау хәбәр өсөн. Ысынлап та егәрлеһең икән Әҙелә апай. Бик матур сюжет килеп сыҡҡан. Рәхмәт, Урал, һиңә лә афарин. Бик шәп сығыш яһаның. Рәхмәт, бына һаман да бейеге йырлағы килеп тора. Эх, дуҫтар, әкем килә алманы, ҡайғырмағыҙ. Тиҙҙән БСТ һәм Тамыр телеканалында тулы репортаж буласаҡ. Тап шулай, һәм беҙ артабан еләйек. Йәш музыканттарҙың елкән телевизион конкурсына ғаризалар ҡабул ителә. Бөгөн һуңғы көн. Әйе, бында 8 йәштән алып 14 йәшкә тиклемгә йәш таланттар ҡатнаша ала. Номинациялары фортепиано, ҡыллы уйын ҡоралдары, тынлы уйын ҡоралдары һәм халыҡ уйын ҡоралдары. Йәш музыканттар ғаризаларығыҙҙы хәҙер үк ебәрегеҙ, ҡатнашығыҙ, сөнки елкән ул бик уникаль конкурс. Тулыраҡ мәғлүмәтте интернет селтәрендә эҙләгеҙ. Ә беҙ киләһе сюжет менән дә танышайыҡ. Әйҙә, хәбәрсебеҙ Фатимаға һүҙ. Әлләсе уйынын белмәгән, яратмаған кеше юҡтыр ул. Әле сираттағы уйындың съемкаһы бара. Әйҙәгеҙ бергәләп күҙәтәйек. Әлләсе уйыны ул Алиас уйынының башҡорт версияһы. Уйын формаһында төшөрөлгән тапшырыуҙа барыһы тик 8 кеше ҡатнаша. Һәр командала 3-шәр йондоҙло ҡунаҡ, ә командалар етәкселәре итеп үҫмер ҡыҙҙар, егеттәр саҡырыла. Һәр аңлатыуҙы борон заманда тип башларға яуап тапҡан кешегә молодец улым. Беҙҙең Тау-Тау хәбәрҙең алып барыусыһы Әҙилә лә саҡырыу алғас, шундуҡ йүгереп килдем ти. Ә һин был уйынға берәй нисек әҙерләндеңме? Кисә телефоныма әлләсе тигән приложениены скачать итеп, туғандарым менән уйнаным. Бик ҡыҙыҡ булды. Нисек уйлайһың, бөгөн һинең командаң еңәсәкме? Ысын әйткәндә әйтә алмайым, сөнки минең командам да көслө, икенсе команда ла көслө. Шуға ҡарарбыҙ инде нисек килеп сығыр. Әйткәндәй, әлеге ваҡытта әлләсенең алып барыусыһы беҙҙең элекке Тау-Тау хәбәр йондоҙо Салауат Заманов. Бөгөнгө командалар, ҡатнашыусылар тураһында нимә әйтерһең? Бүгенге көндә беҙ 3 тапшырыу төшөрәбеҙ. Унда барыһына ла төрлө бөйөк шәхестәрҙе саҡырғанбыҙ. Тамырҙың 30 йыллығы айҡанлы, беҙ бына әле Тамырҙың хеҙмәткәрҙәрен саҡырҙык, ҡасандыр Тамырҙа төшкән кешеләрҙе саҡырҙык. Ә аңлауығыҙса, Венераға хәҙер уйынсы булараҡ килгән. Һиңә уйынсы булараҡ бында ҡатнашыу нисек ул? Бик яуаплы эш, сөнки һин алып барғанда һин һүҙҙәрҙе күрәһең, беләһең, һиңә ҡолағыңа ла әйтеп торалар. Бында минең ҡолаҡсындар юҡ, хәҙер белмәйем нисек. Әммә рекорд ҡуйырға янам, сөнки ошо әлләсе тапшырыуының тарихында 1 минутта бер кеше 11 һүҙҙе әйтә алды. Һәм бөгөн минең маҡсат рекорд ҡуйыу. Вәт ошондай күңелле форматта был тапшырыу төшөрөлә. Эх, бик ҡыҙыҡлы уйын. Ҡыҙҙар, егеттәр, әгәр һеҙ башҡорт телен яҡшы белергә, һүҙ байлығыҙҙы артырырға теләһәгеҙ, был проектты ҡарап барырға онотмағыҙ. Фатима Сынбулатова, Раушан Артыков, Тау-Тау хәбәр өсөн.
Фатимага бик кызыклы, шәп язма өчен зур рәхмәт. Әдилә апай, һин монда ла катнашканың калай өлгөрәһең ул? Мин тырышам һәм һиңа да шуны теләйем. Ярай, әйткәндәй, мин дә был уенда уйнап караным, хәтәр күңелле булды. Килешәм һәм без артабан еләйек. Һөйенсе, Рәсәйдә балалар һәм үсмерләр өчен пьесалар конкурсы игълан ителде. Конкурста теләге булган һәр кем катнаша ала. Әйе, тарих, социология, психология, фән, экология, мәдәният, сәнгать буенча темаларга пьеса язырга мөмкин. Гаризаларды театрның сайтына 15 майга тиклем бирергә кирәк. Иң яхшы пьеса Мәскәү сәхнәһендә куер өчен профессиональ труппага. Шулай ук укучылар һәм студентлар театр студияһына тәкъдим ителәсәк. Еңүчеләргә шулай ук Мәскәүгә һәм Рәсәй буйлап сәяхәт бүләк итәсәктәр. Минеңсә, язырга яраткан укучыларга артабан үсү өчен был бик шәп мөмкинчелек. Килешәм, дуслар, катнашыгыз. Әйтергә кәрәк, хәзер бик күп мәктәптәрдә лә театр студиялары бик әүдем эшләп килә. Әйе, мәсәлән, бына яңарак Рәми Гарипов исемендәге гимназияла яңа театр түңәрәге барлыкка килгән. Бөтәһен дә һөйләп бөтмәйек, ә хәбәрсебез Настяга һүз бирәйек. Театрга йөрү бик кызыклы, мавыктыргыч шөгыль. Ә үзеңә актер булуы нисек икән? Был һорауга яуапты Рәми Гарипов исемендәге гимназия-интернатының укучылары яхшы беләләр. Чөнки монда яңарак театр түңәрәге үз эшен башланы. Монда балалар үзләрен ысын актер итеп тоеп, театр серләренә төшенә алалар. Был түңәрәккә йөрү һиңә охшаймы? Әлбәттә, миңа театр түңәрәгенә йөрергә охшай. Чөнки мин төрле образларга инеп, үземдә төрле яктан аса алам. Бында бик кызык. Үзеңнең ролең турында һөйләп кит әле. Настя, һин күрәһең бит инде, мин бабай образында торам. Без бабай киемен алып, бабай роленә инергә өйрәнәбез. Кызлар, егеттәр әлеге вакытта Рәсимә Ураксинаның «Бүре башы» 12 спектакль өстендә эшләйҙәр. Әйткәндәй, тиҙҙән премьераһы була. Һин спектакльдәрҙә уйнап өлгөрҙөңмө? Мин яңыраҡ ҡына театрға йөрөй башлағайным. Шуның өсөн был минең беренсе спектакль. Үзеңнең ролең турында һөйләп кит. Беҙҙең спектаклдә 2 төп роль, Кәзә һәм Һарыҡ. Минең иптәшем Азамат Һарыҡ ролен уйнай, ә мин Кәзә ролен башҡарам. Ә театр етәксеһе Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре, режиссер Ҡыуатова Әлмира Шәриф ҡыҙы уларҙы үҙеңде нисек тоторға, сәхнәлә дөрөҫ сығыш яһарға өйрәтә. Театрда алған тәжрибә киләсәктә һиңә ярҙам итер дип уйлайһыңмы? Әлбиттә, кәрәк була ул. Һин беләһеңме, мин киләсәктә эшҡыуар булғым килә. Бында алынған навыктар минең эшемдә кәрәк була. Ә һин спектакльдә кемде уйнайһың һәм ролгә инеүе ҡыйын бирелдеме? Был әҙерләгән спектакльдә мин башлыҡ ролен уйнайым. Мин бүреләрҙең башлығы. Яратҡан шөғөл менән шөғөлләнһәң, ысынлап та ҙур уңышҡа өлгәшерһең. Мында ла күбеһе беренсе тапҡыр спектакльдә уйнаһа ла, уларҙың бигерәк шәп килеп сыға икән. Яш актерҙарыбыҙға киләсәктә ҙур уңыштар теләйбеҙ. Кем белә, бәлки ҙурайғас, улар театр йондоҙҙары булып китерҙәр. Анастасия Григорьева, Дан Хамитов. Хәбәрселәребеҙгә сюжеттар өсөн ҙур рәхмәт. Һәр береһе үҙенсәлекле һәм ҡыҙыҡлы булды. Әйе, беҙҙең эфирыбыҙ аҙ ғына ла яҡынлашты. Шуға күрә, дуҫтар, бөгөнгә хушлашабыҙ. Эфир үткәне һиҙелмәй ҙә ҡалды. Шулай, бөгөн һеҙҙең менән шат йылмайыусы Урал һәм һылыуҙарҙан һылыу Әҙелә апай булды. Ҡыҙҙар, егеттәр, тау-тау хәбәрҙе бергәләп эйәйек. Һин дә беҙгә ҡушыл. Хушығыҙ!